mae'n bwysig iawn I ddefnyddio'r Gymraeg yn yngyrfa I, er enghraifft. Wedi cael lot o gyfleon ers I fod yn actor proffesiynol. Es I coleg drama yn Llundain I studio actio, a beth ddigwyddodd ar ôl ni oedd nes I aros yn Llundain am ryw 12 mlynedd a gweithio a byw ynddo. Ond es I nôl ryw 6 mlynedd yn ôl I Gaerdydd a I Gymru am y tro cynta. A nes I gymryd rhan mewn cyfres dyledu arall. A hefyd nes I chwarae rhan mewn drama lwyfan I Theatr Genedlaethol Cymru cynta yn yr iaith Gymraeg. A oedd e'n bwysig achos o'n i'n meddwl wedyn I, wel, mae yna rodfa arall gyda fi nawr I ddilyn yn y byd gwaith yn hytrach na jyst trwy gyfrwng y Saesneg. A wrth gwrs mae siarad Cymraeg yn peth hollol bwysig I fi'n bersonol. A wrth gwrs gyda'r gallu I weithio yn y ddwy gyfrwng, mae hwnna'n agor lot o gyfleon I fi'n bersonol. Gwasanaethau wy'n defnyddio trwy gyfrwng y Gymraeg yw, er enghraifft, pob tro wy mas yn Gaerdydd neu unrhyw le yn cael bwyd mewn lle cymdeithasol, dwi wastad yn dechrau frawddeg yn y Gymraeg. Dechrau siarad y pobl yn y Gymraeg, achos mae'n bwysig fi'n credu weithiau, er enghraifft, byddwch chi'n cael rhyw sgwrs hir gyda rhywun, yn talu am rhywbeth falle, a chi'n sylweddoli ar diwedd y sgwrs bod nhw yn siarad Cymraeg yn hollol iawn. A mae hwnna'n beth trist iawn, fi'n credu bod chi wedi colli'r cyfle yna. O ran gwasanaethau eraill, os dwi'n siarad i'r banc dros y ffôn, talu biliau, er enghraifft, dwi'n gwneud pwynt o wneud siŵr bod fi'n gofyn os mae yna rhywun yn yr adeilad neu yn yr gwasanaeth yna sydd yn siarad Cymraeg. A falle mae'n cymryd dybach fwy o funudau i ddod o hyd i'r person yna, ond mae'n bod ni'n defnyddio'r gwasanaethau yma, fydden nhw'n dal I bodoli. Os ni ddim yn defnyddio nhw, wedyn fydden nhw'n dyrwn I ben. Yn hoff air I yn y Gymraeg yw pendraw mwnygl. A dwi'n yn siŵr os yna gyfieithiad penodol iddo fe yn y Saesneg, ond am wn i, mae'n golygu rhywbeth fel topsy-turvy. A mae pendraw mwnygl I fi, mae'n bron yn onomatopoeic hefyd, so mae'n cyfleu'r ystyr mae'r gair hunan yn swnio fel.